Hola amigos, bienvenidos a este tutorial en donde les voy a enseñar unas imágenes de puras imágenes de Lamborghini, bajadas, escogidas especialmente. Miran muchas imágenes de puro Lamborghini, reventon, murcielago, gallardo, en fin. Vienen como wallpapers para su fondo de escritorio. Pues nada que decir, nada nuevo, solo bájenlo, bájenselo, están muy buenas las imágenes para tenerlas de escritorio. Okay. Es como la que tengo yo. Y pues visiten mi canal de reventon. Okay. Esto es lo que les digo. Si les interesan las imágenes, suscríbanse, están buenas las imágenes. Y pues es todo. Me despido y como les dije, suscríbanse y vean mi suscríbanse please y nos seguimos viendo en YouTube. Amigo Roberto Vete. Okay. Bye.